valy fagnontoniagna zegny. Ny avantage zegny raha ohatra ka anao zegny tia mamaky boky amin'ny mandrainy na amin'ny hariva igny zegny, avantage azonao voalohany zegny tsy mihazakazaka zegny le fomba fisaigninanao zegny. Tsy mihazakazaka be zegny raha agnaty saigninao satria ny fihazakazan'ny raha agnatin'ny saigny zay zegny mahatonga stress zegny satria mandiniky raha marobe zegny anao de mety hisy stress zegny. Fa raha ohatra kosa anao zegny mandiniky zavatra araiky fo de mikalma be zegny le waves mindinao, le onjan'le fisaigninanao zegny mikalma be de mitovy fa azon'olo magnano méditation na magnano imagination zegny. Zay zegny avantage raha ohatra ka anao zegny tia mamaky boky na mandrainy na amin'ny hariva zegny. Zay zegny avantage voalohany. Avantage faharoe zegny raha ohatra ka anao amin'izay zegny tia mamaky boky isaka mandrainy na amin'ny hariva zegny, mampatanjaka le force mentalinao zegny izy, mampatanjaka ny force mentalinao. Fa io zegny arakaraka ny boky vakianao zegny mitondra le fisaigninanao zegny. Raha ohatra zegny anao mamaky boky mahakasiky fandrahoagna zegny, ohatra le ambelako ambany io, automatique zegny mihiditra zegny le fisaigninanao amin'le fandrahoagna zegny. Donc zegny mampivavabavitra le fisaignina zegny. Raha ohatra ka anao zegny mamaky boky mahakasiky ny méditation, ohatra le ambelako ambany io, mihiditra bebe kokoa zegny le fisaigninanao. Raha ohatra ka anao zegny mamaky boky, kila boky tianao zegny, automatique zegny mihiditra zegny le fisaigninanao mahakasiky i raha igny zegny. Donc zegny avantage faharoe ny volagniko to igny zegny mampihiditra le fisaignina zegny. Ohatra exemple fo nakazo ty zegny mamaky boky philosophie, satria ino many antony tokony amakiantsika ny boky philosophie satria araka nampangany Jim Rohn avy ny anarantsika tamin'ny classe de terminale zegny vahitry ny fiainana zegny philosophie, vahitry ny fiainana ny philosophie. Donc zegny izy ka to être riche zegny anao mila managna philosophie matanjaka zegny anao, mila managna philosophie matanjaka satria i philosophienao igny mitondra anao amin'ny positif attitude. I positif attitude igny amin'izegny zegny ientinao mitsabo zavatra raiky, mirealiser zavatra raiky, action zay de miteraka résultat zegny igny avy eo zegny. Zay zegny antony mahatonga za mamaky nina philosophie pour le moment. Fa efa namaky koa zegny boky Think and Grow Rich, avy eo amin'izay zegny Think, boky ny Thierry Vaiker zegny Think Rich to Get Rich. Afaka zegny anao misentraîner le brainnao zegny amin'ny alalan'ny famakiagna boky zegny. Zay zegny ny avantage azontsika nikoragniny tamin'ny andraniany zegny. Donc zegny izy ka hitanao fa hoe mitondra valeur taminao zegny contenu niany zegny azadigna magnamia j'aime ambany eo. Avy eo zegny izy koa misy namagna zegny agny tokony andrasagna amin'ny vidéo ty, andrasa zegny namanao na roe na telo zegny mba misy zegny ampitomboantsika amin'ny communauté ntsika ty zegny mba maromaro zegny olo mahazo information ndraiky mahazo amin'ny boky ambany ambelako io zegny. Donc zegny izy ka mbola tianao zegny ny azahoagna amin'ny vidéo magnaraka zegny azadigna miabonné, avy eo activer zegny notification anao misy anao tsy tara amin'ny magnaraka zegny. Fa raha ohatra zegny titriky lalindalina zegny anao amin'ny mahakasiky ny méditation zay zegny na hoe manifestation, fanehoagna zavatra raiky na tianao ho azo izy io, lien zegny ambany io de jeune script zegny afaka zegny anao
miambigny amin'ny vidéo io mandeha jusqu'à farany raha ohatra ka fa tegna fotoanany tokony andraisanao izy zegny mandray décision zegny anao de mirosy zegny anao de azonao zegny le information makasiky ny fanehoagna ny zavatra raiky tianao aseho. Mbala niavanao tery tany zegny ty amagnaraka tsy hoan'ny misimisy veloma to.